Sisi. Sisi. Mahlalela. Ngifuna ukuchaya lapha ngibone vele kade alikuvali ngethawulo sisi. Kade uyangihlolela yini? Ngihlola ngani? Uhamba wakhipha into zami khona phana ecingweni ukutheni? Hayi ngifuna ukuchaya lapha. Hayi mahlaleni ungathi indawo iningi kangaka uze ukhethe ukubamba into zami ngezandla. Kade ukubanjwa Hayi mahlaleni konhlonipha mani. Konhlonipha mani. Kade kumele ngichaye. Hayi uyandelela uchaye bekuindawo igcwele nasiya indawo iningi lapha. Andizama ukumemeza umdala ukuthi azokhipha njengoba kuyinto zayo zenu lonke wathathe ngabona ukuthi akula muntu ufuna ukuchaya lapha sisi lapha. Hayi wena mahlalelo uyahlanya sometimes wena. Uhlanya ngani? Hayi. Awulali ilungelo loyakhipha into zami ubuzilengisile khwapha ulengisile kuye tshitshi. Hayi. Sivela kuchaya ecingweni lokho kumele ukuchaya ebedroom. Ucingo lolu ngolwakho kanti. Ukuchaya ebedroom or ebathroom likuvale Ngolwakho ngethawulo. yini ucingo lolu? Lapha ngifuna ukuchaya phela lami. Hayi Sikhathi cha nanto ucingo lugcwele le. Mina bengikhipha nje sizama ukuthi ngichaye. Ukhiphela lo ungambizanga ngazozikhiphela mina tsho ngokwami. Khathi kule ndaba kanti yebe mbampeni sisi. Ubambene. Kahlambulukanga futhi mbone kulamachisa chisa. Lani liwatsha njani? Liyabofaka le jiki sisi. Into lapha ngifuna ukuchaya kuphela bengicela lama packs ncane lama packs. Hayi angilawo ama-taxi hamba mahlalelo. Angilawo ama-taxi hamba angilawo. Selingaze zondele ukuthi Angilawo ubambelani vele into zami. Ah. Ubambelani. Kuyazila. Imfihlo yami le ubambelani. Sisi thina sesabamba into ezimangalisa ezilamabizo. Yikho usuhlanya so. Nasabamba into ezizwayo. Yikho usuhlanya mahlaleni. Lokho kwena okuchip line lokho lemjulujulu.